desteğiyle Avrupa Birliği'nin adadaki kapsamlı çözüme verdiği desteği yinelemek amacıyla düzenlenen iki toplumlu etkinlikler kapsamında organize edilen Müzikle Köprüler Kuruyoruz konser etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Στην εκδήλωση θα λάβουν μέρος αξιόλογοι καλλιτέχνες και από τις δύο κοινότητες και με την παρουσία τους θα μας ζεστάνουν και άλλο αυτό το υπέροχο Σάββατο. Yeşil